Kiăng đĭ pơ phrâo pran jua, kiăng đĭ tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Pô Ama, hăng Ană, hăng Jua Adai. Ƀing ta hơmư̆ tơlơi mơak tui ơi Yôhan amăng hrơi Khua tal 20 thŭn đăo B. Kâo pô yơh ƀañ tơlơi hơdip trŭn rai mơ̆ng adai. Hlơi ƀơ̆ng ƀañ anai amra hơdip hlŏng lar. Hăng ƀañ Kâo amra brơi jing čơđeh asar Kâo pô yua kơ tơlơi hơdip lŏn tơnah. Ƀing Yuđê pơpơgăn tơpra hăng laĭ: Hiư̆m Ñu dưi brơi ta ƀơ̆ng čơđeh asar Ñu pô? Hơnŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih, plă gih ƀu ƀơ̆ng ôh čơđeh asar Pô Ană Mơnuih, hăng ƀu mơñum ôh drah Ñu, gih ƀu hmâo ôh tơlơi hơdip amăng ƀing gih. Hlơi pô ƀơ̆ng čơđeh asar hăng mơñum drah Kâo, pô anŭn hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar, hăng Kâo amra brơi ñu tơgŭ hơdip lơ̆m hrơi tơdơi nit. Yua kơ čơđeh asar Kâo jing anŏ ƀơ̆ng biă, hăng drah Kâo jing anŏ mơñum biă. Pô ƀơ̆ng čơđeh asar Kâo hăng mơñum drah Kâo, pô anŭn dŏ amăng Kâo, hăng Kâo dŏ amăng pô anŭn. Kah hăng Ama, Pô hơdip pơđar laih Kâo, hăng Kâo hơdip yua mơ̆ng Ama, pô ƀơ̆ng Kâo tui anŭn mơ̆n, ñu amra hơdip yua mơ̆ng Kâo. Ƀañ anai kah mơ̆ jing ƀañ trŭn rai mơ̆ng adai, ƀu djơ̆ kah hăng prin tha gih ƀơ̆ng laih hăng djai laih. Pô ƀơ̆ng ƀañ anai amra hơdip hlŏng lar. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ adơi amai hăng ƀing amai kiăng khăp. Tŭm hrơi Khua anai, khul jơnum mơyang brơi ƀing ta đŏk lĕ hiăp Khua Yang Adai, tơlơi mơak tui ơi Yôhan pô mơyang 6, ƀañ tơlơi hơdip. Kiăng kơ ta lăng wơ̆t glaĭ hơgŏm drơi dra mơyang. Rĭm hrơi Khua hmâo tơlơi yom pơphan phara. Hrơi Khua tal 19, Yêsu Khua jing ƀañ mơ̆ng adai. Hrơi Khua tal 19, Yêsu Khua jing ƀañ tơlơi hơdip. Hrơi Khua tal 20, ƀañ drơi dra mơyang. Hrơi Khua tal 21, ƀañ hiăp Adai. Hrơi Khua anai, ƀing ta hơmư̆ ƀañ tơlơi hơdip. Yêsu Khua iâu ƀing Hêbrơ hăng ƀing ta mơ̆n, brơi bĕ ƀơ̆ng ƀañ drơi. Tơdah ta mơhao, ta kiăng ƀơ̆ng ƀañ drơi hơdip hlŏng lar, ta rai bĕ bưp Yêsu Khua hăng čơkă tŭ Ñu. Yua kơ Ñu laĭ yơh: Kâo pô yơh ƀañ tơlơi hơdip trŭn rai mơ̆ng adai. Hlơi ƀơ̆ng ƀañ anai amra hơdip hlŏng lar, hăng ƀañ Kâo amra brơi jing čơđeh asar Kâo pô yua kơ tơlơi hơdip lŏn tơnah. Ƀing ta pơđŏk tơlơi mơak tui ơi Yôhan 6 mơ̆ng klŏng 51. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Tơlơi Pơtô gum ta hluh hloh tơlơi yom pơphan Yêsu Khua laĭ: Pô kơhnâo pơdơ̆ng laih sang ñu dra tơjuh bĕ mơta tơmeh. Ñu kŏ mơnơ̆ng tơkŏng tơpai rĭ rai kơƀang. Ñu pơđar laih ƀing dra buih. Iâu mơ̆ng kơtư̆ kơđŏng, hlơi đet net wĕ rai pơ anai, hăng ƀing pô kơƀah hluh, rai bĕ, ƀơ̆ng bĕ ƀañ Kâo phara, mơñum bĕ tơpai Kâo tơkŏng. Pơđŏk tal sa, hră Tơlơi Pơtô 2000 mơ̆ng klŏng 1 truh pơ 6. Hlơi jing kơhnâo? Kơhnâo jing Khua Yang Adai. Mơnuih mơnam hmâo tơlơi hơdip kơnơ̆ng kơhnâo trŭn rai ƀơi lŏn tơnah hăng brơi tơlơi hơdip. Mơnuih mơnam mŭt hrŏm tŏm Khua Yang Adai, kơnơ̆ng kơ kơhnâo tŏ tŏng krah mơnuih mơnam. Pô ƀơ̆ng čơđeh asar Kâo hăng mơñum drah Kâo, pô anŭn dŏ amăng Kâo, hăng Kâo dŏ amăng pô anŭn. Tơlơi Mơak Klă tui ơi Yôhan 6 mơ̆ng glông 56. Tui pô mơyang Yôhan, Yêsu Khua pô yơh jing kơhnâo Khua Yang Adai trŭn rai ƀơi lŏn tơnah. Ñu iâu ƀing ta ƀơ̆ng bĕ, kiăng kơ hmâo tơlơi hơdip amăng ta. Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih, ƀlă gih ƀu ƀơ̆ng ôh čơđeh asar Pô Ană Mơnuih, hăng ƀu mơñum ôh drah Ñu, gih ƀu hmâo ôh tơlơi hơdip amăng gih. Tơlơi Mơak Klă tui ơi Yôhan 6 mơ̆ng glông 51. Pơphŭn Tơlơi Mơak Klă tui ơi Yôhan, ñu čih anai: Pơphŭn blung Hiăp dŏ laih, hăng Hiăp dŏ amăng Khua Yang Adai, hăng Hiăp yơh Khua Yang Adai. Ƀing ta tơlơi đŏk Tơlơi Mơak Klă tui ơi Yôhan 1 mơ̆ng glông 1. Khua Yang Adai yua laih Hiăp Adai yơh rư̆ pơjing rơngit lŏn. Tŭ tă anai Ñu pơđar nao Hiăp Adai trŭn rai ƀơi lŏn tơnah, brơi tơlơi hơdip hlŏng lar. Hlơi đaŏ gưt hăng čơkă tŭ Yêsu Khua, jing đaŏ gưt hăng čơkă tŭ kơhnâo Khua Yang Adai. Ta pô yơh ƀu dưi ôh čơkă tŭ tơlơi hơdip hlŏng lar, samơ̆ kơnơ̆ng kơ kơhnâo Khua Yang Adai jing Yêsu Khua. Laih anŭn pô mơyang Yôhan čih: Hlơi pô ƀơ̆ng čơđeh asar hăng mơñum drah Kâo, pô anŭn hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Yôhan 6 mơ̆ng glông 54. Hlâo dơ̆ng, pô ƀơ̆ng čơđeh asar Kâo hăng mơñum drah Kâo, pô anŭn dŏ amăng Kâo, hăng Kâo dŏ amăng pô anŭn. Yôhan 6 mơ̆ng glông 56. Yua anŭn yơh, hơmư̆ bĕ hăng ngă tui pô mơyang Pôlô čih amăng hră khul đaŏ Kristô Êphêsô 5 mơ̆ng glông 15. Čih anai: Lăng bĕ, kiăng kơ rơbat amăng tơlơi răng kơđiăng, ƀu djơ̆ ôh kơ ƀing pô mlŭk, samơ̆ kơ ƀing pô kơhnâo, amra ƀơ̆ng drơi hăng mơñum tơpai hiam kơhnâo pơprăp laih kơ gih. Ơ Khua, pơđar nao bĕ kơhnâo Khua Yang Adai rai dŏ tŏm gơmơi, kiăng kơ Ñu pơpha ču alum hăng pơtô ƀing ta lăng sem Khua Yang Adai jing phŭn kơhnâo kla dŏ amăng drơi drah mơyang. Amen.